Atate ndira Mwana ndira Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 8 April chaka cha 2022, lachisanu la mulungu wa 5 munyengo ino ya Lent. Ndekuti njira mtanda ya tsiku la lero yatsala imodzi kuti tikwangule nthawi ya Lent imeneyi. Mawu athu oyamba a tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya mutu wa 20 ndi 10 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Apita Chilomo kuchokera ku St. Francis Parish Kanengo mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane mutu wa 10 ndime ya 31 kulekeza 42. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'malemba oyera. Mawu a m'buku la Yeremiya mprofeti. Yeremiya mutu 20 kuyambira ndime ya 10 kulekeza 13. Ndinamva ambiri akunong'ona, zoopsa zili pambali zonse. Amati, kamnenezeni, tiyeni tikamneneze. Amene adali abwenzi anga amayembekeza kuti ndigwa pansi. Amati, mwina mwake adzatha kunyengedwa, tsono ife tidzamugwira ndi kulipsira pa iyeyo. Koma chauta ali nane, ndiye wankhondo woopsa. N'chifukwa chake anthu ondizunza adzakhumudwa, ndithu sadzandipambana. Adzachita manyazi kwambiri chifukwa cha kundiperekako, ndipo manyazi awowo sadzayiwalika konse. Inu chauta wamphamvu zonse, amene mumaweruza anthu molungama, amene mumapenya za mu mtima, ndikupereka mlandu wanga kwa inu. Ndikukupemphani kuti mundilipsire adani anga. Imbirani chauta, mtamandeni chauta. Ndiye amapulumutsa osaka kwa adani yawo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 10 ndime ya 31 kulekeza 42. Pa nthawi yomweyo Ayuda adatolanso miyala kuti amulase. Yesu adawafunsa kuti, ndakuonetsani ntchito zambiri zabwino zimene Atate anga adandituma. Nanga mwa zimenezi ntchito imene mukufuna mundiponyere miyala ndi iti? Anthu aja adamuyankha kuti, sitikufuna kuponya miyala chifukwa cha ntchito yabwino ayi, koma chifukwa kunyoza Mulungu. Iwe amene uli munthu chabe ungamadziyese Mulungu. Yesu adati, kodi m'malamulo mwanu muja suja adalemba kuti Mulungu adati ndinu milungu? Paja mawu a m'malemba ngoona mpaka muyaya. Ndipo mwini wakeyo adawatcha milungu anthu aja iye ankayankhula nawowa. Inetu Atate adandipatsa nandituma pansi pano. Tsono inuyo munganene bwanji kuti ndikunyoza Mulungu? N'chifukwa ndati ndine mwana wa Mulungu. Ngati sindichita ntchito zimene Atate anga adandituma, musandikhulupirire. Koma ngati ndimazichitadi, khulupirirani ntchitozo. Ngakhale simukhulupirira ine, apo mudzadziwa mosapeneka konse kuti Atate amakhala mwa ine ndipo ine ndimakhala mwa Atate. Pamenepo anthu aja adafunanso kumugwira, koma iye adazemba. Yesu adabwerera kutsidya kwa mtsinje wa Yorodani kumene Yohane ankabatizira anthu poyamba paja, ndipo adakhala pomweko. Anthu ambirimbiri adadza kwa iye nkumanena kuti Yohane sadachite chizindikiro chozizwitsayi,
koma zonsezi zimene ankanena za munthuyu zinali zoonadi. Motero anthu ambiri adamkhulupirira Yesu kumeneko. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, mungachite chani? Mungafe bwanji? Abale anu, anzanu, amene mmati these are my best friends where I can confide my life, atamagambirana kumanena kuti tiye muphe, tiye muyalutse, akunyada tiye njotsetse ntchito, tiye igwetse business yake. Inuyo nkuzindikira kuti akukamba zimenezo, ndipo mune ndi umboni wonse kuti akukamba zimenezo nda abwenzi, nda anzanu, nda abale anu. Mungachite bwanji? Izitu ndi zimene tikuziona m'maoyamba. Anthu akukhalirana upo. Mulungu sadzasowa anthu oti awagwiritse ntchito. Anthu amene amasowa kuti agwire ntchito ya Mulungu ndi olimba mtima. Chimodzimodzi nthawi ya mneneri Yeremiya analipo achinyamata ambiri koma amantha. Akangana mmene zinthu zinkayendera nthawiyo, panalibe olimba mtima oti adzudzule ngakhale mmene boma la mgwirizano likuyendera. Mulungu anatuma mneneri Yeremiya kuti akagwire ntchito yake. Anasiya maloto ake, anasiya zina zilizonse chimene wachinyamata wa nthawi imeneyo akanatha kuchita ndi cholinga yoti atumikire Mulungu. Koma mkatikati mwa utumiki wake akukumana ndi mavuto awo. Abale ake, abwenzi ake, atumiki anzake, even ansembe anzake akupanga upoti athane naye Yeremiya. Ndifunso unena kuti inu mukadatani? Inevitably ambiri kunali kungogiva, ambiri timagiva. Ine ndazisiya mchichewa chake cha masiku ana kuti ndazituluka. Mutulukira ndani? Izitu zimene timaona ngakhale pano. Ndingousira mpingo wawo, ndingousira usembe wawo, ndingoisira chipalishi yawo, ndingoisira kwa yawo. Musira ndani? Za Mulungu amene adakutumani mukanena kuti musira Mulungu. Aya abale. So mneneri Yeremiya lero, Prophet Jeremiah is teaching us life important lessons that we may inculcate in our everyday life, especially pamene tayandikira kufika ku Yerusalemu ndi Ambuye Yesu. Phunziro lathu loyamba ndilonena kuti zabwino zimene zili mwa ife zimayitana mavuto. Chifukwa cha ubwino wanu, kuleza mtima kwanu, taonani munthu akakhala ofatsa nthawi zina anthu amafuna azimpezerera, kumansinjirira adzoti sangayankhe mwa mavuvu. Amatotheka mtsikana wabwino ochezeka omwetulira aliyense, anthu kumampezerera umaona ngati ndiophweka. Zabwino zimayitana mavuto. Chifukwa cha kulimbikira kwanu kutumika, ngakhale bati yankhuleni Ambuye kumene. Chifukwa cha kulimbikira kwanu, kudzipereka kwanu, anthu amaona ngati mwina mulibe zochita zina. Wansembe amene uja afuna anthu amuonere, tamuoneni. Goodness will always attract evil. Yeremiya akutipatsa phunziro limene pamene tikuchita zabwino, we should expect zotsamwitsa. Koma Ambuye Yesu anatipanga kale warning. Ophunzira saposa mbuye wake, mwana sangaponse aphunzitsi ake. Ifenso pamene tikugwira ntchito ya Ambuye monga wationetsera Yeremiya, tisabwerere mbuyo pamene zotipinga zili pakati pathu. Muzopingamo Ambuye amabweretsamo zabwino, amatipanga compensate in a way we don't expect. Mawu athu amuthenga wabwino, Ambuye Yesu akuwafunsa funso anthu amene akuachita chipongwe. Kodi pa zabwino zonse zimene ndakhala ndikuchitirani, ndi chiti chimene mukundigenda nacho miyala? Let us have an honest assessment of ourselves. Let us carry out an introspection. Ndikuona kuti kodi zinthu zimene amakamba za ine anthu, ndi chiti chimene akundigenda nacho miyala chimene chili chabwino. Ifatu kamba zoona, ambiri tugendedwa miyala, ambiri tukhapiridwa kosathwa, koma zina mwa izo zimakhala zozishoshadala. Ambuye Yesu akunena kuti ndi chiti chabwino chimene mukundigenda nacho miyala. Kodi anthu akamati ndine chimadyo, sindine chimadyo. Anthu akamati ndine hule, sindinedi hule. Anthu akamati ndine nyengenyenge, sindinedi nyengenyenge. Anthu akamandikambira izo ndi izo, kodi ndisefe? Ngati ndikuona kuti akundinamizira, mayankho ake alipo kwa Mulungu. Koma ngati ndikuona kuti zimene akukamba anthu inde akamba moonjeza, it's an opportunity for me to change. It's an opportunity for me to stop what I've been doing, if possible with God's help. Ndi ntchito ziti zabwino zimene anthu akundiponyera miyala? Kodi inu mukuponyedwa miyala chifukwa cha zabwino kapena chifukwa cha zozishosha zadala zachibwana? Ine ndikugwendedwa miyala chifukwa cha ntchito zake ziti.
Kenaka Ambuye Yesu akutionetsanso kuti violence is the weapon of the weak. Anthu amene ali ofowoka ndi amene amagwiritsa ntchito chipwirikiti. Taona kuti iyeyo mu zonse zimene akukumana nazo sakubwenza ngakhale kachipongwe ndi kankodolera komwe. Inunso pamene muchitidwa chipongwe, don't waste your time trying to revenge, because vengeance ili m'manja mwa Mulungu. Tikayang'ana mbewu ya Ayuda ofuna kugenda anthu miyala yakhalira kwambiri pakati pathu. Tikugendana miyala mu social media, kunamizirana, kukambirana kosathwa, kufuna kuonongerana mbiri. M'malo moti tithetse masautso a Ambuye Yesu, we are continuing the passion of Christ our days. Timpempha Ambuye atithandize kuchepetsa nkhalidwe ogenda ena miyala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikayang'ana pakati pathu mbewu yogendana miyala sikuti idathayi. Masiku ano, in fact, it's a modernized way of kugendana miyala. Nde munthu umakhala mlomo mwako kaukumati ndikumalemba pa Facebook, kumalemba pa WhatsApp, kuchita imene amati Photoshop, chithunzi cha uyu ndi uyu kuphatikiza nkuonongerana mbiri. Pamenepo tidzifunse, ndikangati ndangenda miyala Ambuye Yesu okhala mwa wansembe, ndikangati ndangenda miyala Ambuye Yesu okhala mwa mkazi wanga, ndikangati ndangenda miyala Ambuye Yesu mokhala mwa my neighbor, ndikangati ndangenda miyala Ambuye Yesu okhala mwa iwo, mwa yawo, mwa aja. Tikukhapirana kosathwa, tikugenda miyala Ambuye Yesu. The only way imene tingasirane kugenderana miyala, kukambirana mabodza, ndi muja adachitira Ambuye Yesu ndi mzimayi ogwidwa ndi chigololo. Ambuye Yesu anthu aja atampanikiza ndi mafunso adakhala pasi ndi kumalemba. Koma Ambuye Yesu ataona kuti anthu ampanikiza kwambiri, akuti adanena kuti sadanene kuti amene sadachiteko chigololo, adanena kuti amene sadachimweko, because he knew pamene panalodza genda miyala paja panali tiyana toti tinabako shuga, panali tiyana toti tikuyamwa tidalumako bere la mayawo, panali ena onena kuti timabodza patali. Ambuye Yesu akanafunsa kuti ndani sadachitepo chiwerewere, akadapezeko ngenda munthu. Koma adafunsa kuti ndani sadachimwepo. The more Jesus was asking that question, the heavier were their stones. Alisa amati akadziunika, tayamikire anthu aja, akadziunika amadzifunsa nkumadzitsutsa. Inunso lero malo moti nditanganike ndikugenda miyala anzanga, kuononga mbiri ya ena, ndidzifunse ndi ndani sanachimwepo. Potsirizira, titani tikaona kuti tikugendedwa miyala, njira zake ndi ziwiri zokha basi. Njira yoyamba, defend yourself by saying the truth. Osapita uko, don't go to the left, don't go to the right. Pachoona. Njira yachiwiri, tinene naye monga Yeremiya, titulire kwa Ambuye nkhawa zathu. Ambuye mukudziwa zonse, ndikudandaulira kwa inu, ndikulirira kwa inu. N'chifukwa chake tikang'ana salimo imene itiyendetse tsiku la lero, tikunena kuti nditayitana chauta mzovuta zanga, nditamufuulira Mulungu wanga, adandithandiza. Monga Yeremiya, monga salimo 18 tsiku la lero, monga Ambuye Yesu, tinene zoona, kenaka tipite kwa iye ndi mtima odandaula kuti Ambuye thandizeni zandikulira, thandizeni mutu ukundilemera. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.